skuche gritu dje wapdó. Nos tur por kome for dje mancha grandi si nos tur logra tra den union. Ku reda i enkarga nos yega tera. Awe sopia ta na kandela rumannan ban, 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 ban. Lanta nos tera, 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 lanta nos tera. Perla di laman i playa i tera, pradera di fruminga. Bon dia, bon dia. Awe ta un dia liber. Nos ta spera bosan lo pas'el bon den kompania di bosan famianan. Nos lo para ketu ariba loke a bira notisia ayera. Un kantidat di hende riba e desayuno ku señora Van Huffelen, Lennox Calmes yam'é Van Knuffelen, el a bin knuffel nos pa sigui hasi meskos ku tabata ta e idea ora Knops ta te. Awel, mi pone atenshon ariba loke el a bin bisa den e desayuno. Nos lo pone otro programa ariba esei, a un programa kòrtiku di apenas 39 minuut lo nos ta bai tin. Pasobra nos tin un mensahe pa señora Van Knuffelen akinanan ku ta bini di el a hañ'é kaba personalmente den su último bishita di nos amigu Richenel Anzano. Ban skucha promé ku tur kos loke Marlon Regales a bisa. Anto hopi hende a spanta pasobra e tema independiente ta hendenan independiente, loke nos tur ta, nos tur ke traha liber pa nos mes, pa nos famia, pa nos bario, nos ke disidí kiko ta bon, kiko ta malu den kuadro dje normanan ku nos tin den nos komunidat, tiende ku nan normanan asta spiritual. Importante ta si ku e palabra independiente ta spantando un kantidat di hende. So nan ta konfundié ku independensia, pero e ta mará na independensia tambe pasobra un dje poko lugánan ka keda despues ku a kore ku Spaña for di e área kinan, Inglatera for di e área kinan, ta Hulanda a keda ku su dominio kolonial den yen chanchuyanan hurídiko pa hustifiká un kos ku bo no por hustifiká. Ami skucha Marlon Regales esaki. Bon dia, tin diferente representantenan di diferente organisashon. Nos ta para akinan awe pa bisa basta ku popcast. Ya ta komprendé? Popcast. So e kana kada bes Hulanda ta bin ku medida, nos tin ku defendé nos mes. Hulanda ta bolbe bin ku medida, nos tin ku defendé nos mes. Anto e kos ta kana basta tempu kaba. Awor a yega un momento ku nos ta bisa independensia nos ta bai. Ban sinta huntu, ban traha un plan pa nos yega independensia. Nos ke reformá, bèrdat? Kòrsou mester reformá, pero pa bira independensia. Tambe nos tin nos amigu Roger ta bisa ban tene referèndum, tin otronan ta bisa nos ta bai Nashonnan Uní, nos ta wak polítikamente, ekonómikamente, sosialmente, diferente ángulo Aliansa Kòrsou Independensia ta trahando awoki pa bin ku un plan konkreto pa bai pa independensia i basta ku wega di kada be bin ku medida nos tin hustifiká nos mes, bin ku medida nos tin hustifiká nos mes, basta ku koi loko awo. Sa bin dilanti di Banko Sentral awe ken boso ke manda e mensahe? E mensahe ta pa mundu, nos ta akinan awor aki ku un grupo chikitu pasobra ta ayer anochi nos a kompartí e mensahe pa lidernan, e representantenan di organisashonnan bini akinan huntu ku tambe tin idea di independensia. Hopi partido politiko a lanta ki intenshon di hasi Kòrsou independiente nan no a logra. Anto awor ku nos ta kana ku e pueblo huntu nos ta splika tur hende kon henter asuntu ta bai. Si bo mira Frente Obrero a lanta, doktor a lanta pa independensia, man a lanta pa independensia, PLKP a lanta ku petishon di bira hasi Kòrsou independensia, Pueblo Soberano, Kousa Promé, nan tur a lanta ku un dia Kòrsou mester bira independensia. Awor bo ta bisa ban kaba e trabou di doktor ku señor Don Martina, ku Papa Godett, Ku tur hendenan ku Tula, ban bisa Tula draai bek awor ki no ban, ban pa independensia. Sí, anto e palabra manera mi a bisa boso e palabra independiente loke nos tur ta hende ta spanta p'e. Jadira Biers ta bisa ai koe kens e kosnan ei ta. Nos ta respetá bo punto di bista, pa bo bista e ta koe kens. E punto ta si ku un por keda na saya di Hulanda manera nos ta awor kinan. Echo ta ku nos a mira tambe kon ariba sierto momento e forsanan internashonal akinan manera Merka huntu ku Union Europeo huntu ku Hulanda kiko nan a hasi na Venezuela keriendo ku nan por a kore ku Nicolas Maduro nan a perhudiká nos un kuarta parti di nos GDP anto sin duna ningun rekompensa p'esei pasobra nan ke sigui deal ku Guaidó pero awe nos a mustra bosnan ya kaba siman ariba i nanan ku ken ta den kombersashon ku presidente Nicolas Maduro e mesun Hulanda e mesun Inglatera e mesun Merka i tur e paisnan korespondiente buskando gas i tambe suavisando e medidanan ku nan mester tuma pa por deal ku e situashon ku a presentá na Ukraina den e guera entre Ukraina i Rusia, kaminda Rusia ta tilda e paisnan grandi den nato ku kada bia nan ta yega mas serka di su frontera kibra e aliansa ku ta tin e paisnan ku Rusia pa por establesé satelitnan demokratiko, anto nos sabi kon demokrasia por funshoná dia drenta ku engaño Irak mata su lider, kohe su petroli, implementá un programa di demokrasia ku a faya kompleto. El a faya kompleto kompleto, nan a sali, nan a sali ku tur e plaka, Esnan ka ku e plaka tambe a sali, konsekuente no tin demokrasia i e lugá ta den un situashon ainda mas kaótiko ku dia nan drenta pa asina nan establesé demokrasia. I nos sabi den historia, historia ta papia kla, kon Chile, diferente dje paisnan, Brasil, Argentina, Venezuela, kon satelitnan merikano tabata ta bende propiedat, bende òf regalá propiedat di pueblo ku no tabata avansá ta keda den pobresa pa por akomodá i yuda nan kompinchinan bou dje kapa demokrasia pero tambe materialismo. E situashon no ta asina mas, nos a mira ku komo un bon reportero nos a bai e dia pa nos hasi e grabashon di loke a pasa atras meskos ku tur e otro Korantnan a a raportá. Ban wak esaki, esaki ta, si mi no ta ekiboká, na mi wak si nos tin aki. No, caramba, e no ta logra sali einanan. Sí, na mi wak si mi tin un video mas. Skucha e e kanshon aki tambe di Seth Mientras Tanto Sabe ta un dia speshal. Nos tin un programa kòrtiku ke si nos ta varia ku músika tambe. Skucha otro banda dor di Seth Wright pa semper. Permití mi duna un canto na otro banda Oda na lombrishi mi mama y mi tata na otro banda Permití mi menshoná Colon ku Domi na otro banda. No, Mi no ta lubida Cortijn na otro banda. Un recorrido den ciudad mas popular di Curaçao cu su caya y anchinan palabra y pueblo popular por caminda historia lanta na otro banda na otro banda. Sali kas den Cartagena na otro banda Cana Sanchi, Rochi, Cura di Baca na otro banda Den boke pueblo popular Nomber kaya ku lugar Hopi bia historia un ta reconoce Palabra di pueblo Oh si Bin canta cu mi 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 Bin canta Seri Wanshon Lencha bira Nandi Seri Meneer a bira Trapsteek Seri Thomas Henricus ta Klipstraat Calle Winky Pader Conscientious Day Ay si Canta Bin canta cu mi Cana otro banda mi fio Cana aria Cana. Anchi Botica Americana ta Cartagena Anchi Havarhorst ta Elleboogstraat Anchi Ricky Keizer a bira IJzerstraat Anchi Augusto Royer ta Moordenaarstraat Si mi canta cu mi, canta cu mi, corda cu mi, recorda cu mi, ai si, canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi. Rincon Bellaco, Anchi Caracas, Aisquine Casablanco, Naskini Makatea. Sí, nos ta keda pone otro banda riba agenda pasobra no lubida ku tin un landspakket uitvoeringsorganisa uitvoeringsorganisatie ku nan a manda Henk Jagersman Jagersma pa bin yuda ku e planennan di Sakito òf di Rif i Colon bai te Sakito. Hopi protesta den área di Sakito. Pasobra ta bai traha torennan di mas di 12 piso. Ku no ta problema ku bo traha toren einan, pero ku bo traha toren ei stroba bista di esnan ku ta n'e otro banda dje kaminda Helmi Bilsey. Einan tambe nos ta bai mira dentro di poko protesta pasobra ta areanan ku ni sikiera investigashonnan arkeológiko no a ser hasi, ku ta areanan ku sabi, esnan ku sabi, arkeólogonan ku sabi, ku promé ku den e areanan a a kuminsá konstruí, anto duna pèrmit segun e plan, no mas ku dos piso, awor ta kasi 12 piso, ta na Kòrsou so esaki por tuma lugá. Anto tiki tiki, di mas ku nos bisa ta koe kèns, tiki tiki ta bai pasa meskos ku na Boneiru, ku si bo no para ketu awor akinanan, bo ta bai haña bo ku e problema meskos ku Boneiru. Nan ta pusha hendenan lokal kompletamente afó. E áreanan di mas importante ta bai den man di Hulanda. I no lubidá, señora Van Huffelen a bini Kòrsou pa wak kon ta sigui pusha e landspakket ei. I mi ta na altura ku a pone e, pero tambe representashon di Hulanda na Kòrsou, na altura di ku e señor ei, Henk Jagersma, ku ta mandá pa minister di BZK na Hulanda, tin toko den toko. Na Hulanda e tin su makelarij, pero na Kòrsou tambe. Anto ya kaba e no ta imparsial den e konsehonan ku e ta duna, pasobra e ta representá un sierto interes ekonómiko i di gruponan ku e ta representá òf ku e ta konsiderá komo su kliente. Ta ku e kèns? Sí. Te ora ki nos ta bisa laga Hulanda hasi loke ke hasi. Ke desir kiko lo bini afó, esei ta un otro punto. E punto ta si ku hende mester lanta para. Anto nos ta raportá, nos laga bo mira, ta nos so a raportá. Ban wak un otro, mi ke esaki ta e grupo ku ta na Flow, riba Flow, ke ta QR. Nos ta laga boso a mira nan un pida di nan grabashon. Ta basta bo planta, bo tin ku planta, bo tin ku turismo ta subi, refineria ta bai abri, nos ta hendenan sabí, nos ta hunga beisbòl, futbòl ku tur kos, ke men nos ta wak otro rekursonan ku nos tin ku Kòrsou por biba riba su so. El a biba su so den pasado, ta Hulanda a kita yei Un kos ke tabata hasi bisa ku offshore nan ku e gambling nan ta limita bo kaminda ku bo no por sobrevivi anto esei nos debe para tur e weganan. Kòrsou ta un meta woki independensia. Sí, Marlon den forma kla ta Nos ban baha esaki pa mi por bai den otro. E wak esaki. Tur hendenan ku a drenta pa nan sa ku no por bai para. Wow. Bo, nos tin un problema técnico aki no. Sí, nos ta bai ku rato. Ke nos ta mira kompanianan di notisia na Kòrsou. Notisia ta no solamente loke a tuma lugá den Banko Sentral, riba kual a sali un pdf ku e diskurso ku señora Van Huffelen a tira, pero notisia pafó ta ku e grupo pa chikitu ke ta kon stratégiko nan trabou tabata ta pasobra e diferente korantnan, korantnan hulandes, pero tambe lo e aparesé den korantnan na korantnan hulandes ta raportá ku ta tin un manifestashon efonan i ke tin di ber ku kolonialismo manera un dje potretnan mustra. Mi wak si mi tin e potret ei di kolonialismo. Mi wak. Anto shonnan den bida no, ta loke ta hasi notisia ta yuda nos komprondé e kosnan ku talbes ke skonde. No lubida ku na Hulanda awor ke nan tin. Den parlamento pero tambe den tur e stashonnan tradishonal ku ta sigui tur loke gobièrnunan ta bisa nan pasobra ta nan ta supsidiá nan òf ta nan ta finansiá nan òf nan sponsor nan lo no gusta. Tin awor aki Ongehoord Nieuws. Esei ta dies or di anochi. Ongehoord Nieuws. E ta hunga na dos kos. Uno, notisia ku bo no ta skucha, nan no ke pa bo skuch'é, pasobra nan ta yeta ku e kèns. Anto hende ta liber pa skucha ku e kèns tambe, si e ta ku e kèns. I laga e mes husga si e ta ku e kèns, pasobra den e sensura ei di ame ku e kèns, bo ta strob'é di haña e informashon ku ta permitié ku e kurashi di nobo ku sí, bèrdat, yu hende ta manda den bo kas, yu hende no manda den bo bida, yu hende no ta manda den bo misa, yu hende no ta bisa bo kiko bo mester adorá, yu hende ta bisa bo kiko bo mester kome, yu hende ta bisa bo ki remedio bo mester tuma. Ah, gaña, gaña, gaña. Gobièrnu, entre otro, ku tur e profesornan ku nan a para den, kier a bisa nos ku nos mester tuma tratamentunan eksperimental. Anto esei ta e peligro, esei ta e koi kèns ku si bo no para duru bisa ku e kos si ta ongehoord, no tin mag di tuma lugá, esei tambe ta nifiká ongehoord. E kos ta sigui tuma lugá, anto hende ta bira nada mas ku un marionèt, mientras tantu hendenan ku interesnan finansiero diabóliko ta sigui ku dos meta, gana plaka riba loba di e públiko, públiko ta keda gran parti, no na Kòrsou so, na tur parti di mundu. Mira kon awor aki na Merka atrobe a start un diskushon di e asesinato di mas di diesocho hende, di un mucha di apenas diesocho aña. Nan a puntra, ta e arma bo tin di tackle òf bo tin di tackle un sosiedat kaminda su gobièrnunan a faya di lanta hendenan ku amor pa otro, religionnan a faya i finalmente hopi hende sin kas, sin pariba, sin speransa, anto ku ta sikológikamente den bruá sin taña e ayudo nesesario di manera ku nan ta yega na desishonnan bastante ferfelu ku ta ku ta eksigí bida di otro. Pero nan ta siña tambe di e gobièrnunan pasobra ora ta kuminí un gobièrnu ta drenta un pais, mata su lider, hòrta su petrolio, hòrta su konan, anto bisa ku no awor ta demokratiko, awor ta bon, awor ta nos. Ta disi e mal komportashon den religion, mal komportashon den gobernashon, e mal komportashon di gobièrnunan ku ta den negoshi di bende arma, ku ta den negoshi di sigui dominá, ta den negoshi di mantené un forma nobo di kolonialismo Atraves di dominio di plaka yega kumpra tera kaminda nan tabata ta antes ku nan a hòrta fe dje indígenonan. Awor nan ta drenta komo makelar kumpra teritorio manera na Boneiru, okupá e lugánan di manera ku awor nan pa kolmo oumentando den kantidat, e poblashon lokal no ta interesá di vota, anto nan si ta vota pa nan grupo keda haña loke nan mester. Tur bentaha ku tabata pertenesé na e pueblo, anto hende ta keda bira pober. Hende ku studia na Hulanda, universidat, no por haña kas kumpra. Pasobra loke ta bay pasa awor akinan na otro banda den Rif i tambe den bashamentu di stadion di Rif abou, eseinan ta kosnan ku a tuma lugá afó tambe, entre otro na Hulanda kaminda e Esun ka kabi studia ku ta gana e sèn e tin di paga su fiansa plus biba plus bai ku vakansi plus ke kumpra un kas no por kumpra un kas e por match e preis di e invershonista ku ta ku ta sak'é for di esei. Nton mi a yega di pone anto mi ta kontento mi kere yama un persona ku a manda yama mi si mi ta mira e potret akinan si a tera aki. Sí. Wak e potret aki. Boso sabi ta kiko e potret aki ta? Pasobra nos a bisa mester abri un konkurso pasobra Charles Cooper ke basha Stadion Riverbowl. Jan Jager, Henk Jagersma a bin ku e e Enkargo di Hulanda pa basha stadion di Refobou, duna nos un otro stadion. Anto tin un korant lokal ku a kuminsá bisa ku e stadion Ergilio Hato tampoko ta sirbi mas. Pasobra e sabi ku nan ta bai bini ku un oferta di un stadion nobo pa por saka stadion di Ref for di otro banda. Anto mi pregunta ta ta, promé ku bo sak'é, promé ku bo bai siña bo, pa kuminsá e tereno ta di bo, CPA kere, Ricardo kere, Cooper kere, Jagersma kere, tin mas gruponan ku kere, na antes ta kere. Kuantu vierkante meter tin aki nan? Esaki ta stadion di Rif ku ocho shen, boso ta mira e parti shinishi enanan, tin un Hall of Fame, un museo, tin un arte di kultura, tin 800 apartamento boso ke traha, ata chèns pa traha 800 apartamento, inkluso tur e kosnan nesesario pa un bon vèlt deportivo profesional internacional di beisbòl. Sí, esei ta stadion di Rif. Tin tur posibilidat pa hasiel un tremendo stadion. En total tin 44 mil vierkante meter einanan. Anto promé ku bo duna ningun hende bo tin di bisa no, laga mi wak kiko diseñonan ta permití tuma lugá einan pa bo keda ku zwembad Benny Leito, embeyesé, tene komo área di deporte, pone e stadion di beisbòl i den un estado profeshonal super bunita ku tur su kona, pa kual bo tin mester 12 mil vierkante meter so. Mind bo, no ta un proyekto di un hende esaki, esaki ta diseño di un hende ku ta mustra ku por plus un Hall of Fame, plus un museo, plus oportunidat pa hasi kosnan kultural i denternan, plus 800 apartamento kaminda bo por hasi un mix fantástiko di hende lokal, hendenan di diferente nivel, inkluso turistanan. Ke sidi un ta ku no por ta kut ku kut ke desaparesé tur loke tin balor históriko di nos. Todavia nos ta mustra bosnan ku eshonan hendenan ta manda e mami bisa mi ku ey tende ke e kos ku bo ta bisa ey ta por ata e kos ku nos hasi aki. Kier desir ta esey ta pone nos ku nos ta bai buska e notisia pa bo. Abo ta luchadó? Saca pa di rais. Un beki. Esaki nan ta guerrero real, guerrero di kaya, no guerrero di sofa. Di kaya nos ta guerrero. Huk, wat ei? Den lucha. Mi no ta di akuerdo ku manifestashon mas, mas, pero sierto kosnan asina ki bo mester hasi pa mustra kiko bo ta òf ken bo ta. I duna bo stem. Saida. E presensia ta Mustra ku konta. bo tin un prinsipio, ku bo ta para pa algu. Korekto. Oye, abo. E ta bisa kla kla kaba. Palabra mester ta hopi. Erwin Nicole ta bisa. Sí. Un grupo chikí pa kual nan a sera henter e kamindanan di Skarlo ku outonan ni sikiera por drenta ni spanta pasobra nos ta lubidá ku sea kende tin rason òf ende no tin rason no e tin un derecho di ekspreshon. No lubidá ku nan sera Punda pasobra mi amigu taksista guerero tambe Jonathan Pieters a para ku su bandera di Kòrsou tempu ku tabata ta pone Kòrsou den lockdown anto ke obligá hende di tuma bakuna, bakuna entre paréntesis, i ta un grupo grandi no a tuma bakuna aki riba nan. I ta un grupo grandi a sigui duna informashon, nos mes a duna informashon, Greg Martes, Rudolf de Wit, nos a papia ku Suzy Camelia Rebo, nos a papia ku Henk Pandey ku ta dòkter den medisina natural, nos a papia ku Kali Boom, nos a trese den programanan diferente splikashon ku ta mustra bo ku e direkshon ku nos ta bai nan no ta korekto. Mi ta kaba pasobra djis aki, aki, si, djis aki ta bai drenta e otro mensahe ku nos ta manda pa señor Van der Vlo. Wak esaki. Stadion di Rif. Wak stadion di Rif aki. 800 kamber, Hall of Fame, sala di kultura, deporte beisbòl, tur e kosnan dugout ku bo mester. den e área di e e e deporte ku tur e boxnan pa e sponsornan profesional sinta den. Shownan, no laga ningun hende sea ta mandá dor di Hulanda of dor di señora Van Huffelen gaña bo ku e kens pasobra nan ta bini segun nan ku us. Anto ni ku saki plaka nan ta bini, nan ta bay ku e bo plaka disidí kiko ta hasi kuné, anto abo lo komprometé plaka di pueblo. Ke desir di e mensahe ta pa Henk tambe. Duterte a sali ku mentira atrobe pasobra el a eliminá kos for di su telefòn. Esei ta djis pa boso a mira ta ki tipo di gobernante tin ayanan tambe na Hulanda. Pa ora bo bisa ta koe kèns, koe kèns ta ku nan ta bolbe sali liber, nan ta gaña bolbe sali liber, nan ta gaña hende ta bolbe vota pa nan. Anto finalmente pueblo ta keda sin nada. Shonnan, felis dia, ata e kanshon di Set Right un bia mas aki nan, uh, nan mi pone ban, ban mas profundo. Kunuku di aire bientu di pas. No perde transmisión live aki rato, sumamente importante. Mensahe pa señora Van Huffelen. Permitimi duna un canto na otro banda Oda na lombrishi mi mama y mi tata Na otro banda Permitimi menciona Colon cu Domi Na otro banda No, mi no ta lubida Cortijn Na otro banda Un recorrido den ciudad mas popular di Curaçao Cu su caya y anchinan palabra y pueblo popular Por caminda historia lanta Na otro banda Na otro banda. Sali kas den Cartagena na otro banda Cana Sanchi, Rochi, Cura di Baca Na otro banda Den boke pueblo popular Nomber, kaya ku lugar. Ya.